Ehum ultrabus ay hiring tangrak pen kachingkoy. Rong klarbong PS along mondoli kang tim ke pathira sai kedeng. WWF pen community forest puthak chingki chathanamai kangni. Karbiang no live prime time birta angton pen arjik tha. Borpothar police station ka parlo garam pani mate langkar om tovar pi adu ke galong ke do dolong anujok ke patong daga jok a hiring tangrak pen kachathab dunatum arengahu ke sonang. Lason se birta kelong pona tengke pinija khongni phaisir ke barni ada por phai plia por malom Borpothar police station ka parlo garam pani mate langkar om NH thongker sir ke atowar pi adu ke galong ihum ultra bus morabari pen dimapur ana thu ke dam bomahut men dolong anujok ke patong dak pena jok bangsir ke patum ahiring tangrak pen arengahu kesu ahir kang tangrak pena jok tong se kot pen se kilang dam ji aphan pondo Labang sobas kachingkoya porahut lakha incorrectly Deopani constituency MSC Sarban Kumar Telenga alang lisetami Guwahati kedam bomahut kachingkoy theklong loksi puthot alang lisetami kiso atuma phan ambulance alongan thabdun lobosi birta ribdun long birta kitok bom porahut anke konat asorloni lapen kumara tungloni angton pen chinipon pamilong lelang Kachingkoy Pit Ultra Bus bearing registration number AS27C 5300 Pusi Pangthek Pon. Lapen bangso alam arjulong si tong sekot pen Borpothar police atum dampen kedoan asai sitami chipari dengpon. Balipathar pen projenterang Karbiang long live. Kedamtang surihini rakrep ho aningkan dipu pen rong plimplam kacheleng atowar araya long kedo rong klarbong along dipu pastoral hin pen rong klarbong fellowship ing kuponlo bangso phi pening surihini rain kora ke thom aningkan porahut anabangke ningkan erkep nang choksi mondoli kang thim pathir ponlo Dipu Presbyteria Hinpen Kachipatir Pipon Pinibangso Rong Klarbong Mondoli Kangthim Kepathir Asai Kedeng Along Dipu Presbytery Moderator Reverend R Lalthapuya Kejapon Along Dipu Presbytery Chunbang Mondoli Asar Baisong Bipensi Kachetong Don Alhido Anaphan Pachini Pon Bangso Mondoli Kepathira Porahut Arnamaphan Lunpen Kirukar Chujia Phan Dipu Pastoral Risonimso Amen Lapen Kechak Amondoli Atumpen Jume Senpen Arnamaphan Kirualun Parjupon Sa kumpensiran alarapan si pilotang birte arnamondo Mondoli Kepathira Hut Rong Klarbong PS Apurgimo Puthak Raratum Kachini Japhan Dipu Presbytery Chunbang Mondoli Asar Vaisong Bia Hinpensi Parjupon Similar to Pony Canpensi, Ronker Bonke, before Monly, Philosophy, Look. Philosophy to that pen. Miso this pen. Philosophy Land, Raja Pang, so you Nankal Nola pen, the two pen set up Nankarana, Panche. Bangso Phi Moderator Reverend R Lalthapuya Hinpen Rong Klarbong PS Aphan Mondoli Kangthim Pathir Pontu. Malam kapori lapir gethana di kangthire tasak rame naka getle madi aron kangthir pe 300 arloso kache pangri adi helpu Jesu Kristo long kachingli do nahi getle geding po dia pan an keme kelong adi arjong kangthir pen ajok Jesu Kristo pan ketko etum Ahong pet kaching vai rap adi
Monduli kapathira porahut arnama lampen ke than ke pari ponja phanpura Diphu Presbytery moderator Reverend R Lalthapuya hinpen mesen pen arnama lam than parjupon Ratu monita methang abang apang ke sehijim je Bonta Kristo mondoli apang ke klem mason thotsi abang putinta methang abang apang se ora lapen selana Pima yitum ke Kristo abang awok apang hello Bangswahut Kalana Monduli Asar Jiten Phangcho Pendanglo Longri Pastor Reverend Lalthan Moya Diphu Pastorate Angkang Kedoan Monduli Asar Monduli Hemari Pastorate Angel Marli Keja Atum Pendanglok Pastorate Angkang Arlo Kedoan Monduli Lapen PS Keja Atum Chetong Dunsi Ningkarong Chipidun Rendi News Report Karbiang Long Live Worldwide Fund for Nature India WWF Ahin Penchapatir Piponsi Numati Constituency Arlo Jasamet Jinthong Hansea Hawar isi Community Forest Puthang Chinki Jathan Padopon Worldwide Fund for Nature India WWF Kedamtang 1969 aning kansi India along Sengponlo Jasamet ke Monit Lapen ing nampi Marat Marenga pipen Ningkan Pharo Sitame Dorapet Thagrapet Thekjia Phansi Labangso Worldwide Fund for Nature India Sengponlo Kardom carving long life ke lang ratun doan pinilundum non mat ke carving long life pen dak titong hanse LP school mat ke patlu klam long sidulo labangso titong hanse LP school long pini Jasamet WWF ahin benchipati piponsi pini ladak titong hanse rong sirkep ni rong kep ni dubu alang itum pen kado we singwai singsai padu pono Jasamet bangke litum community forest kecerai komji phansi labangso amai bang padu pono masih ladak itu bahini korte dumben do alang dumben na pc adu ini ku ppc kacing mai lo labang seputar ini aprang sih la karbeng long life ania sebentar kecil pajero sona porna ki konpa ahok lo pini ladak koson si la WWF atum banglo la pen ilitum kacing honai em sar retesting hita banglo dalang li jumisen la koson si inam right kom jima pu labang so kethan ke mung bang ladak pen ang than tekang lo athebo o timi tu han koson si ke do kethak misen dia pan athe non ke ilitum malong maduta chini horlo athe arlong sangti da pen thengpi thengkhang ke pabir pen chenglok ke kai mata arniwang ta judun e tasila so thengpi thengkhang ke padover je phan langroi langjeng asu sa ko lang pa thui phan ko labang so tham chimung lo sar tum han ta ka do ben ta chorol lang li ke carving long aru pen ke lang li tam dak official member lo dak WWF lo silang ro pasang pen lam CCP ni labang so na tum ladak carving long to kanu nan tum penang anadin nan tum check ponong lo carving long penangan labang so community forest kabe joini jara hin ben sami do kerai komdun jasamet tum ke carving long ke tum ke jasamet ke tum ke chiki ke ingnam rai kom saki tum han jasamet forest tum hachi tum forest so sami penangan claim ponun e la son kili nam de da doping lang la WWF ten jong si tum carving long labang so to kanu tum jong si labang so community forest jong si tum claim pon pote ko ppc li longji ma pet ko pp la se klar da kana chini lalu ini nolom apor cilang namlo beri tum nolo kivi rapor tengpi tengprang bonon habit bonon langroi langmek ta kikreng apor la si rong sortung same ami thang cilang nang po de mua POV tum han koson si itum lang citekang ma tengpi tengprang citekang nampi hai citekang long ma tlong le ma lahai itum cibor inang po athemne itum genon ke itum inglong so ge lahai je chwa khadu lahai avi di tum sai chuti kina sme lang avi be sai chuti kina ko lasi aku itum ge theng sme ke nang sot han ga churi nang sme ke nang sot sme lahai me jong si itum jong si non pen power lab lo bote mo POV ni kan kem ni kan krep ko ki avi de Non an WWF India hinpen kachapatir pipon lake tiger conservation, saving our rivers and wetlands, mitigating climate change, conserving marine ecosystem, building a future in which human live in harmony with nature pupen chenglok penangan pirthelong monit lapen kosonsi marat marenga pipen danglok inglong longjon thengpi thengprang ansose kacharai kom thekjia phansi WWF India sengpon bom wangbomlo
Lason ta taxi Karbi Anglong district along setami pinang an hawar ing nam pendang lok ason natural resources kena hok thepe kanlo. La sila bangso a concept mat hadam si koson pensi Karbi Anglong ing nampi marat marenga pi pendang lok ason kacarai kom thek Japan Karbi Anglong Autonomous Council a hinpen isi initiative and ponsi em reducing hi Tourism Department lapen Water Resource Department in charge upon ar pupek ponsi koson si ronga soratum inglong longjon pen leaf lihura barsai kachoklem chodam thek Japan WWF India atum pen chepatir pi ponsi Numati constituency long setami Chinthong hanse ahawaralong isi awareness meeting padu ponsi WWF India aron atanga puthak chingki chethanamai padupon. News report Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng constituency ka parlu khermi arong along aning kanwang ason tak taxi jakhong ni phai truck pen nerkep arnian khermi pathua klamalong khermi youth and students union ingdeng ingkor ke thom amahang ke thegarni katalon pon bangso UYSU ingdeng ingkor ke thom amahang ke thek ketalon pon amayalong non hejong HSLC lapen bicom ki unduna tum aphan an karcho padopon laben ason ka pathu sitami padopon Jakhong ni pioneer keberni mati kijut sirni general meeting tami padopon bangso maya long sami aklimjur ingtipi president UYSU pen mai japahem hupondo bangso maya long alohiaman pen Sorens Hanse khermi ronga secretary Frederick Timung khermi ronga sar Stelin Ronghang Vice Chairman khermi PC Suresh Phangcho LDA Kam Accountant Adarsha Vidyalaya School Mokoilum laban pinangan kit hegeding atum chetong dunsi Maya Long RDP don Abang so USU la ken litum ke bang tang hilang sa men litum paman pon bom lang la pen ningkan ko rapho ke muning si phan litum la phan sa men litum non litum pa phang pon bom la pen ka charlie au so mar sa me litum long pa phang pon bom la bang so USU pen ajok si 73% test tasong mong pen letar ko pp subject lo long English la pen Karbi ke thom Jiri kindeng pen Samsung ingti Karbi Anglong Live Pini prime tama berta kila ponsi kang tonik lo Audio